Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas teknisi kawan-kawan, biasa unboxing paket kemudian testing dia nyala atau enggak. Ini untuk paketnya, ini adalah RAM ya. Bentar, saya itu dulu. Ini adalah RAM. Ini ada RAM vegan begitu, Platinum DDR4. Saya pasangkan ke sini. Ini bisa di upgrade ya. Semoga cocok, karena kalau nggak cocok nggak bisa kembali gitu. Kosong. Oke, unitnya seperti ini, matikan aja. Oke. 8 GB PC4 2400 pas 1,2 volt low voltage 2400. Ini serinya Platinum begitu ya. Oke, kita buka. Unit RAM-nya hanya satu sisi ya, jadi di baliknya itu enggak ada. Nah, IC-nya ada, oh iya, ini satu sisi kali 8 IC. Terus untuk yang existing atau apa ya, oh iya sama. Untuk existing dia juga pakai vegan, tapi vegannya ini rescue gitu. Satu sisi kali 8 IC. Saya malah tahunya itu, oh bukan tahunya apa, dalam pemikirannya itu dua sisi begitu IC-nya, sehingga dia lebih kencang kayak gitu. Untuk di kardusnya sendiri ada ini ya, lifetime warranty. Di sini enggak ada spesifikasi tertentu. Untuk mainboard yang dipakai itu adalah Faro ya kawan-kawan. Mau Faro yang variasinya untuk Gen 8. Oke, udah dipasang Gen 8. Coba. Saya nyalakan, bismillah. Semoga bisa lancar.
Itu isinya ya. Untuk harganya sendiri hampir nyala. Itu berapa ya, agak lupa. Beli oke, alhamdulillah dia nyala. Terus saya cek ke speed test ke CPU Z. Mantap habis ya. Dapat segini nih, DDR4 16 GB 2 channel 1200 2400 1,2 volt begitu. Oke, udah sesuai. Kemudian di Windows pun juga sudah terdeteksi 2 buah RAM, kecepatannya 2400, totalnya ada di sini. Totalnya 16 GB, ini 16 GB. Oke, sekian dari Mas Teknisi. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.